Wajchwiesa, welkom toom Program Wajchwiesa. Wie freien ons, daut du doabie best. Un vondoag hab wie hia Edward Giesbrecht. Sieglinde un ekj wellen hia met Edward spazieren. Daut jeit äwa een Thema un daut hab wie opp een Bibelvarsch oppjebut. Daut Thema, daut heet: Wan jie Leew unjarenaunda haben, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Daut en Johanes 13, Varsch 35. Soo, waut bediet dit? Soo, waut bediet dit? Fa mie bediet daut eefach, daut es gaunz kloa, wäa een Christ es un wäa nich. Un een Tieekjen von ons woat sennen, wie haben Leew. Un maun woat daut spieren, maun woat daut seenen. Un onse Natua von nich leewen, dee woat emma weinja woaren. Un de Natua von Gott, von Leew, woat emma mea woaren. Daut es, waut ekj kort vesto. Daut es interessaunt, wiels väajet Mol haud wie een Thema met Raphael Friesen. Un hee räd doavon, daut jinkj eejentlich om Wundaheilungen, oba hee säd, doa es dus een Aufschnett, wua daut sajcht, de Profezeiung woat opphieren, jo, daut profeetische Räden un soo wieda un wajch, daut woat opphieren. Oba de Leew hieet niemols opp. Un hee sajcht, uk wan wie em Himmel sent, woat de Leew niemols opphieren, wiels Gott es Leew. Soo, dee brukt niemols opphieren. Daut aundre es dan oppjehieet, wiels de Erfellunk von aules, waut wie aus de Openboarunk von Gott kjanen, es dan foadich jemoakt. Soo, dise Leew, daut es dee, waut hia spälen saul en disem Varsch, nich? Daut es deeselwje Sort Leew, kaun maun sajen. Es nich soo? Jo, daut es, waut mie oppfelt, aus ekj äwa dit Thema nodenkjen deed, docht ekj bloos, woo Jesus sajcht, hee jeft daut niee Jeboot. En disen Kontext es hia daut, hee jeft een nieet Jeboot un doaraun woa wie aulemaun erkjanen. Un uk waut hee opp aundre Städen sajcht, es toom Biespel, daut wie sellen am leewen met een gaunzet Hoat un uk soo onsen Näakjsten. Un wan ekj dit en Betracht näm, dan kjikj ekj opp eemol no Jesus un ekj sach, woo hee dit dagdäajlich läwen deed. Soo, wan wie no Jesus kjikjen, dee leewd sienen Noba, dee saut met de Sinda toop aus kjeen aundra Mensch. Ekj sie werkjlich sea beendruckt von Jesus sien Läwen. Un ekj docht opp eemol, sie ekj, woa ekj jekjant von siene Leew? Un ekj mott toostonen, nich emma. Wiels mie jeit daut väl scheena, met junt beid toop sennen un eenen scheenen Koffe drinkjen, aus met irjentwua een Sinda toop sitten un dän siene Leew to bewiesen. Wiels daut es soo maklich, wan ekj nu aul joarenlang Christ sie, met eenen scheenen, schmocken Christ toop to sennen un daut to fleajen. Un nich daut ekj nu saj, daut daut oajch es. Ekj jleew, daut es waut Goodet. Oba väle Mol ha Persoonen, waut wie aul lang opp em Gloowesläwen sent, ran wie gaunz doavon wajch, daut wie sellen met de Sinda toop sennen, daut wie sellen an de Leew Gottes bewiesen. Wie buen ons eene Welt opp, waut soo heilich un soo, weet nich, aus dee werkjlich heilich es, oba von buten schient dee soo schmock to sennen. Un onse Leew fa dän oamsten, vekomensten Mensch vejeit eefach gaunz. Soo, oba waut mie noch oppfelt en disem Varsch, wan wie hia aul äwa räden, aulsoo, du betoonst doch mol krakjt disem, daut wie de Menschen leewen, jo. Waut sajcht, de Welt woat doaraun erkjanen, daut wie Christen sent, daut wie siene Jinja sent, aun de Leew. Dee woat daut nich aun miene Kjleeda erkjanen. Uk nich aun mien Trakjta. Sonda dee woat daut doaraun erkjanen, daut ekj de Menschen goot sie, de Menschen leef hab. Un doa, wan wie en dise Welt nenkjikjen un uk en de Kjoakj un soo wieda, nich? Un bloos mank ons Dietsche hab wie uk hia Sommerfelda, Barstola, un doa sent veschiedne Kjoakjen. Un wan maun sitt, woo väl Fientschoft doa tweschen de Kjoakjen es, nich? Dan sitt de Welt nich väl Leew, nich? Dee sitt veleicht de Kjleeda, ooda dee sitt dit ooda daut, jo. Un dan nanen dee sikj noch aule Christen. Daut es krakjt, wua ekj han well. Dee nanen sikj aule Christen, oba waut, de Welt saul je aun de Leew seenen. Jo. Soo, doa hab wie eene groote Oppgow, nich? Daut wie Leew praktizieren. Wiels mie spält sikj daut uk meist soo, daut wudd mie meist leichta faulen, jemaunt to leewen, dän ekj nich sea goot kjan, aus jemaunt to leewen, dän ekj kjan un dän ekj veleicht weet, daut dee mie mol irjentwan en mien Läwen veleicht nich Goodet jewenscht haft. Ooda soo, ooda mie veleicht aufjestat haft, ooda spietich opp mie jewast, ooda daut wudd mie schwanda faulen, dän Mensch trigj to leewen. Uk wan wie ons beid wudden Christen nanen, nich? Wan eena jeit doavon ut, eena velangt mea von däm, ooda eena haft sikj veleicht mea jedocht von däm, von dise Jemeindesesta ooda von jan Jemeindebrooda ooda von de Prädjasch ooda waut emma, jo. Eena erwoat sea väl, nich? Soo, wan dan irjent soo waut passieet, spält sikj mie soo, mie wudd et schwoa faulen, soon Mensch to leewen. Jo, daut es werkjlich schwoa. Un wie Menschen, wie räden dan soo schmock von Leew. Oba wan daut dan bie werkjlich dise jewesse Persoon aunkjemt, Leew to bewiesen, dan felt ons daut irjentwanea aula sea schwoa. Jo. Un daut jeft eefach, un ekj jleew nich, daut wie nu motten met aulem basta Frint sennen. Daut es onmäajlich. Wie haben onse Frind, onse Frintsgrupp, oba daut es nich von waut dit räden deit. Dit es eefach de Leew von Christus to bewiesen. Un ekj wudd jlikj een Biespel to vetalen, wua ekj sea jeleeft wort. Daut jeft dise Men's Encounters, ekj weet nich, aus jie aul mol von daut jehieet haben. Daut es aul joarenlang een Dinkj jewast en väle Lenda. Un oba en de States haft daut aunjefongen mank de Plautdietsche. Un doa worden waut Frind, daut sent nu, hab ekj uk aul kjanen jelieet, dee worden no soon Trafen enjelot. Un daut wia een Manatrafen, daut es waut Men's Encounter bediet. Un dee worden doa han enjelot un dan wieren see soo beendrukt un soo veendat, daut see säden: "Kjenn wie daut fa onse plautdietsche Menschen doonen?" Dan fungen see en de States aun, daut jinkj irjentwan no Kanada, no Mexiko, no Belize. Un daut sull en 2020 en Bolivien aunfangen, oba de Pandemie haud daut aules toop een bät veschart. Oba Hans, waut ekj säd, well, ekj wort uk enjelot no soon Trafen. Un ekj haud väl Goodet jehieet un eenje Menschen hauden nich soon Goodet to sajen, oba aus ekj doa aunkjeem, dan wia daut soo aus wan doa bloos een groota Ama voll Leew wia. Un doa wieren Menschen, dee beweesen eene Leew un daut wia bloos, aus wan daut äwadräwen wia. Ekj wudd mol eefach soo sajen. Un ekj feeld mie, funk mie aun onjemaklich to feelen. Soo sea wia ekj jeleeft. Wiels doa wia soo väl, wort no jieda een perseenlich jekjikjt. Un välmol woat jesajcht, daut wan wie woaren bloos soo leef sennen, dan woa wie, ooda disen Brooda, waut du jrod sätst, waut wie nich soo sea jlikjen, dan woat ons eendoont woaren, wan sien Läwen nich soo heilich es. Ooda fa dee, waut nich Christen sent, wan wie dän soo leewen, dan woat dee opp eemol goanich, dan woat dee daut goanich to seenen kjrieen, woo faulsch hee es. Oba waut ekj sajen well, wia, en disem Men's Encounter, soo väl mea Leew doa no mie kjeem, soo väl mea muak daut, daut mie opp, wäa ekj von bennen werkjlich wia. Un opp eemol moakjt ekj, daut ekj sie mol, ha von buten veleicht eene schmocke Kjast, oba doa hinja es väl, waut nich soo goot es. Un de Leew wia soo stoakj, daut ekj uk okay wia, met dise Sachen rut to komen. Un daut ekj okay wia, daut ekj kunn veendat woaren en dise Sachen. Un daut es hia, waut Jesus krakjt deed. Hee leewd soo sea, daut de oajchsta Hura opp eemol okay wia, met daut rut to komen un sikj loten to veendren. Fa Jesus wia daut irjentwan eendoont, wäa sikj Christ nanen deed un wäa nich. Fa am wia daut, wäa kjemt no mie un wäa lat sikj werkjlich veendren. Un fa mie wia daut een Moment, wua mien Läwen soo eefach een bät mol werkjlich jescheddat wort un ekj fresch nodenkjen kunn, waut Leew werkjlich wia. Soo, de Staut wudd Leew dan meistens eene Sechaheit sennen. Ekj mott sajen, soone Leew aus waut du beschriefst doa, opp dise Reunion ooda opp disen Encounter, es dan soo, aus wan dee haft die soo väl Sechaheit jebrocht, daut du die daut woagst, opptodakjen die. Ekj mott sajen, daut es een Woagnis, transparent to sennen. Jo, un ekj jleew, daut kaun bloos passieren, wan du werkjlich, wan maun daut Jefeel kjricht, daut es okay, daut daut hia maun opp es. Soo, doa hab ekj eene Froag, woo doo wie daut, om daut wie Menschen, veleicht wua wie Veschiedenheiten haben, ooda wua wie eefach aundasch sent, woo praktisieren wie dise Leew, nich? Wiels foaken felt ons daut schwoa, doa wieda wajch to kjikjen aus daut, daut ekj nich jlikj waut hee deit, ooda ekj denkj aundasch aus dee, ooda ekj jleew, de Bibel meent et aundasch. Soo, woo kjenn wie doa wieda rutgonen un sajen, ekj woa trotzdäm leewen. Ekj woa Gott trotzdäm leewen met, ooda nich Gott, ekj, dän Näakjsten uk, beides, jo. Un nich mie von dit beeinflussen loten. Soo, woo stap ekj doa, mol soo sajen, äwa mien Schauten äwa? Na, een Biespel, waut wie krakjt von räden deeden, jrods, ea wie dit Program gravieeden, wia, woo wie unja ons plautdietsche Menschen befruen, es välmol de eene brukt Bekjsen un de eene brukt een Rock. Un dan woat jesträden, woont rajcht un woont orrajcht es. Un strieden halpt sowieso nuscht, daut han mau een poa ons aul opp de Kjlien jesajcht, daut wie nich strieden sellen. Oba wan Leew ieescht groot jenuach woat, dan opp eemol kjenn wie toom Biespel en dän Faul von Rock ooda Bekjsen, kjenn wie doa äwa kjikjen. Un dan opp eemol kjenn wie, kjennen onse baste, ooda de Persoonen, waut wie aum mieeschten leewen, von buten toom Biespel soo gaunz aundasch sennen un äare Leew es uk soo groot, daut see uk no ons aundasch kjikjen. Ekj hab een Frint, waut hee mie emma wada denkjen halpen deit, un wiels ekj sie een Pastor, un aus een Pastor von de Kjoakj, doa komen emma Trubbels. Un dan eensjemol, dan hat maun sikj aun een jewesse, daut sent Situationen, waut kjeena jlikjen deit. Un dan sajcht hee mie emma: "Well wie bie dise Persoon verbie kjikjen, bie disen Trubbel verbie kjikjen un no Jesus kjikjen?" Un wan wie opp Jesus kjikjen woaren, dan woat dise Persoon, waut doa ver ons steit, woat hee opp eemol een gaunz aundren Schien kjrieen. Dan woa wie dän met eene aundre Perspektiew seenen. Un mie haft daut perseenlich aul väl jeholpen. Weet nich, aus die daut beauntwuat. Daut deit, jo, aulsoo daut wie verbie kjikjen, daut wie no Jesus kjikjen, sajchst du, un daut wie nich ons von de Persoon en däm Senn bestemmen loten, sonda wie kjikjen no Jesus, dan kjikj wie uk aundasch aun de Persoon no, nich? Un de Leew, waut Jesus ons erinnat dan, daut wie dee wiedajäwen sellen, dan denkj wie doaraun, nich? Soo, ekj weet nich, aus du noch mea to sajen hast to daut Thema. 1. Johanes es een sea scheenet Buak, waut von dit räden deit, von dise Leew. Un eent von de Varsch, waut doa, doa sent väle, oba eent von de, waut von de Näakjstenleew räden deit, es 1. Johanes 2, Varsch 5 un 6. Doa sajcht daut: "Wäa oba Gott sien Wuat nojeit, bie däm es de Leew to Gott volkomen jeworden. Wäa doa bekjant, en Christus to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft." Soo, wie kjennen ons daut Biespel von Christus nämen un daut opp ons Läwen omsaten. Daut jeft dise Menschen, waut hia rom dän Oarm een Baunt brucken, soo woo daut sajcht: "What would Jesus do? Waut wudd Jesus doonen?" Un ekj jleew, wie kjennen ons uk emma wada froagen: "Woo wudd Jesus en eene jewesse Situation haundlen?" Un veleicht bruck wie nich froagen: "Waut wudd Jesus doonen?", sonda: "Waut wudd ekj vondoag doonen? Wudd ekj uk disen Charakta von Jesus en mie haben?" En dän Jeist von am, en dän Jeist von am. Un ekj hia disen Sindach, wia ekj opp eene Kjoakj un de Pastor doa räd von, daut wie ons Christus emma dolla likjnen, nich soo? Un daut es een Prozess, daut woat nich automatisch passieren, daut woat äwa eene lenjre Tiet un daut woat eensmol sea wee doonen un schwoa sennen, oba daut met Gottes Help kjenn wie daut hankjrieen. Wow. Goot, dankscheen, Edward. Ekj jleew, daut hia kjenn wie väl rut lieren. Un de Welt, soo aus wie jeläst haben, dee woat doaraun erkjanen, woo sea du un ekj, wie aula, leewen woaren. Doaraun woaren ons erkjanen, aus wie Gott siene Kjinja sent, aus wie siene Jinja sent. Soo, ekj foda die opp, ekj foda mie opp, dit to praktisieren un emma wada met Gott doaräwa kjikjen. Un soo aus du sajchst, du met verbie kjikjen un no Jesus kjikjen, wan de Trubbel es. Doa es Leesunk un doa es dan kjenn wie uk leewen. Välmol dankscheen, Edward. Dankscheen, daut du uk doabie wieescht. Dan, bat näakjstet Mol. Välmol dankscheen.